Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Ҵабал ихыркәшоуп арра ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ рымҩаԥысшьа гәеиҭон Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба. Амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара иацҵоуп. Иахьазы напы аркуп Аҟәа — Очамчыра рыбжьара 49 километр инаӡо амҩа аҟаҵара. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа 84 шықәса ихыҵит. Гәлиа имузеи аҟны уи идырныҳәалеит Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи аҿареи. Ҵабал ихыркәшахеит арра ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәын Гагра араион арезерв аруаа, артиллериатә архәҭақәа, арра ҳаиртә мчқәа, иара убасгьы адҵа ҷыдақәа назыгӡо архәҭақәа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа гәеиҭон Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Хымш ирықәуп арезерв аруаа Гагратәи абжьбатәи рполк еиднакыло аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иаҿуижьҭеи. Иахьа аполк еиднакыло афицарцәа 130-ҩык инареиҳаны Ҵабалҟа ихалеит. Араҟа дара рзы иалхын аҭыԥқәа. Урҭ рҿы ирдырбон, иргәаладыршәон ахысрақәа рымҩаԥгашьа, аминақәа рышьҭаҵашьа, аӡәы ахәра иоура, ацхыраара иҭашьа уҳәа арра маҵураҿы зда ԥсыхәа ыҟам аусқәа. Арратә ҽазыҟаҵарҭаҿ убасгьы иҟан атәылахьчара аминистрра артиллериа арра гәыԥ. Дара рҽазыҟарҵон ахысрақәа рымҩаԥгара. Арезерв аруаа егьырҭ архәҭақәеи рҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа агәаҭаразы Ҵабалҟа дхалеит Аԥсны Ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба. Анаҩс акомандаҟаҵаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа анагӡара иалагеит. Артиллериатә архәҭақәа ашьхарахьала ижәылоз аӷа ахымца ижәҵаны дааныркылар акәын. Ари аус аҟны ирыцхраауан аибашьыгатә вертолиотқәа, иара убасгьы адҵа ҷыдақәа назыгӡо архәҭақәа. Дара авертолиот ала иааганы идыртәеит ашьха ҳаракыраҿы. Артиллериатә архәҭақәеи аибашьыгатә вертолиотқәеи рыдҵа анынарыгӡа, ажәылара иалагеит аршьаҟауаа. Иааидкылан аҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз Гагра араион абжьбатәи аполк арезерв аруааи атәылахьчара аминистрра егьырҭ архәҭақәеи рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡеит. Атәыла ахада, арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымба ахәшьара бзиа аиҭеит арезерв аруааи егьырҭ архәҭақәеи рыдҵақәа рынагӡашьа. Все стрельбы, проведённые, показали, что наши люди умеют стрелять, умеют отбивать противника, и задача выполнена. И нам надо действовать дальше точно так же с остальными подразделениями. Учить, готовить наших ребят. И сегодня радует то, что мне здесь старшие командиры доложили о том, что в стрельбах принимали участие призывники, которые отстрелялись на высоком уровне. Спасибо вам всем. Аҽазыҟаҵарақәа раан зҽалзкааз арезерв аруаа афицарцәеи асолдаҭцәеи атәыла ахада рнапаҿы ириҭеит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Убасгьы афицарцәа гәыԥҩык иранашьан атәылахьчара аминистрра амедалқәа. Арезерв аруаа реидкылараҿы иалнаршаз рацәоуп Гагра араион арратә комиссариат. Ишахәҭаз еиԥш ицеит ҳәа сгәы иаанагоит. Гхақәакгьы ыҟамкәа иааӡам, аха нас уи иҟоуп аиҳабыра, ҳагхақәа, нас, ҳазҳәаша. Сгәы иаанагоит, иҳариашоит, инаамҭоу аҵара ҳҵоит. Абри иахьа хысроума, ҽакоума, иҟарҵаз зегьы ахәшьарагьы бзианы егьарҭоит. Ҳаԥхьаҟагьы ҳанеиқәшәо абас аполигонқәа рҿы агәра згоит, аҷкәынцәа ибзианы рхы аазырԥшуа. Аруаа рахьтә зҽалзкааз асолдаҭцәа дреиуоуп Беслан Џьынџьал. Ҳааргоит, ҳазааҟарҵоит абрахь, ҳҭырхысуеит. иаҳдырбоит ааӡатәқәа. Иахьа уара ацәҟьарақәа ирықәуршама? Ааи, ирықәсыршәеит. Арратә ԥырҩцәа рыдҵақәа рынагӡашьа бзиоуп ҳәа ахиҳәааит арра ҳаиртә мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Адгәыр Гәымба. Иахьыԥроз зегьы аҷкәынцәа зынӡа аҿақәа ракәын, 25 шықәса еиҳабу дыҟаӡамызт. Абри аибашьра аамышьҭахь Урыстәыла ишьны аҵара зырҵаны иааҳашьҭқәаз абас аҷкәынцәа роуп иахьа иԥроз. Ажәытә ԥырҩцәа аӡәгьы ҳмырԥырӡеит иахьа. Уажәтәи аҽазыҟаҵарақәа напхгара рзиуан атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Ануа. Ахәашьара ҳахьахәаԥшуала иманшәалоуп, ибзиоуп, иахьа уи ҳҳәаӡом. Хазы ҳалацәажәоит, ҽазнык ҳаизаны убри иаҟаз, шаҟаз, ишымҩаԥысыз, дасу ихы шааирԥшыз ҳалацәажәоит уи даҽа аамҭак азыҳәан. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа арезерв аруааи асолдаҭцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҽазыҟаҵарақәа еиҿкаарала рымҩаԥгараҿы рџьабаа азы. Аԥсны Ахада, арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьымбеи атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариеи убасгьы рхы ԥыршәеит бџьарла ахысраҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 59 километр инаӡо Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду аиҭашьақәыргылара иалагеит. Аусурақәа хацыркын мчыбжьык аԥхьа, аха амш цәгьақәа ирхырҟьаны урҭ аамҭала иаанкылан. Амҩа аремонт знапы алаку аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны амҩа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, 2016 шықәса рзы напынҵас ирымаз 16 обиект рҟынтә жәба рҿы аусурақәа хдыркәшахьеит. Амҩаду ари ахәҭа аиҭашьақәыргылара анхыркәшахои, уи иақәхарџьхои ртәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ԥсоуи Егреи еимаздо амҩаду ари ахәҭа аҩбатәи акатегориахь иаҵанакуеит. Ҭыԥ-ҭыԥла иара 10 метрак рҟынӡа аҭбаара амоуп, иқәҵахо акаҭран аҿыгҳара 6 сантиметрак ыҟоуп. Аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны мҩа аиҳабы Леонид Лолуа иажәақәа рыла, амҩа ҟаҵахоит Очамчыра алаларҭа аҟынӡа. Никаких сомнений нет в том, что дорога будет выполнена в установленные сроки и по возможности, конечно, с хорошим качеством. Почему я говорю с хорошим по возможности? Потому что, конечно, такую дорогу однослоем пройти, чтобы всё было нормально, это трудновато. Обычно такие дороги делаются сперва выравнивающий слой и так далее. Но так получилось, что как получилось. Но мы постараемся, значит, уложить этот асфальтобетон так, чтобы было всё нормально, было хорошо. Во всяком случае, качество асфальтобетона будет хорошее. Акаҭран ақәҵара анаҩс ихацыркхоит амҩаду аҿы ианырҵо ацәаҳәақәа ралдареи амҩатә дыргақәа рыргылареи. Ԥхьаҟа иазԥхьагәаҭоуп арлашагақәа рықәыргылара, аха уи уажәы иалыршахаӡом, избан акәзар, амҩа иахҭынҵахо аԥара маҷӡам, иааидкыланы 380 миллион мааҭ ыҟоуп. Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩа заҵәык ауп Ԥсоуи Егри рыбжьара амҩаду ахәҭақәа рахьтә иҟаҵаӡамкәа иаанханы иҟоу. Леонид Лолуа иажәақәа рыла, иара напхгара зиҭо аилак ауп раԥхьарҭа аусурақәа ирылагаз, дара роуп урҭ хзыркәшогьы. Как только мы завершим вот эту дорогу, мы тем самым завершаем реконструкцию автомобильной дороги, нашей главной магистрали от Псоу до Ингур будет полностью завершена. И что мне радует, что я именно начинал с нуля и очень хочу закончить её вот здесь. Иара убасгьы ихыркәшоуп Баӷмаран ақыҭамҩагьы акаҭран ақәҵара. Ари амҩа ӷәӷәаны иԥҽын, ажрақәа рҭысра уадаҩын, аиҳаракгьы амш цәгьақәа раан. Уажәшьҭа араҟа иқәуп 6 метрак аҭбаара змоу акаҭран ҿыц, ахԥатәи амҩатә ргыларатә усбарҭа аусзуҩцәа ашьаҟа ауаа рныҟәарҭагьы абӷанҷықәԥса неиҟарартәуеит. 2 километрки 350 метри акаҭран ықәырҭәаны ҳалгеит. Уажәы аганқәа ҳарҿуп, ижәбоит. Абригьы мышкы, мышки бжаки раҟара ҳагоит, агьырахь ҳус ҳалгеит Баӷмарантәи. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәырӷьара ҳәаак амаӡам, дара иазгәарҭоит машьынала акәым, зны-зынла шьапылагьы ари амҩа анысра шырцәыуадаҩыз. Ара аорганизациақәа, военный частьгьы ыҟоуп, даара амашьынақәа мҩаԥысуан, амҩақәа даара ицәгьан. Ауаҩы дахьныҟәогьы ҭыԥ ыҟаӡамызт. Уажәы ауаҩы дахьныҟәогьы аҭыԥ ҟарҵоит, аҳабла даара еигәырӷьоит. Амшқәа шааилгалак, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацыркхоит Семерџьиев имҩаду аҿы, иара убасгьы Ҷанба имҩаду аҿы иалагоит акаҭран ақәҵара. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 18 аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы акрызҵазкуа рыцхәуп. Абри аҽны 1989 шықәса рзы Аԥсны жәлар рфорум Аидгылара аҭыԥантәи апартиатәи асоветтәи мчрақәа алархәны Лыхны ақыҭан имҩаԥнагеит аизара ду. Уи аҟны Асовет Еидгыла анапхгаҩы Михаил Горбачиов иахь ааԥхьара ҟаҵан, Автономтә Республика Аԥсны Қырҭтәыла аилазаара иалганы Аидгылатә Республика астатус аҭаразы. Абри азы усҟан амитинг аҿы ирыдыркылаз адекларациа рнапы аҵарҩит уи иалахәыз 32 000-ҩык аԥсуаа. Март 15 рзы имшира азгәеиҭеит Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа. Иара ихыҵит 84 шықәса. Апрозаик ду имшира идныҳәалареи аҿар иара хаҭала ибареи изыӡырҩреи рзы алшара рыҭара хықәкыс иҟаҵаны, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы имҩаԥысит аҿари ашәҟәыҩҩи реиԥылара. Аусмҩаԥгатә иалахәын аԥыза-министр Артур Амқәаб, акультура аминистр Ельвира Арсалиа, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Абас еиԥш напеинҟьарыла ашәҟәыҩҩы иԥылеит аиԥыларахь ааԥхьара змаз аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет астудентцәеи Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аҵаҩцәеи. Март 15 рзы, 84 шықәса зхыҵыз Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы имшира идныҳәало, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа иазгәалҭеит, насыԥны ишыҟоу аԥсра зқәым аҩымҭақәа равтор Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа иҿцәажәара. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аусзуҩцәа зегьы гәык-ԥсыкала иаҳҭахын Алықьса Ночи-иԥа, нас уи иирамшагьы ҳакәӡамкәа, иара ус абас даԥхьаны аҿари иареи еицәажәартә еиԥш гәаартыла, аҿар ракәӡам, иара ҳаргьы гәаартыла ҳиацәажәарц ҳҭахижьҭеигьы акрааҵуеит. Иахьа убри еиԥш нас алҳаршартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауит. Жәлар рышәҟәыҩҩы иԥылара иалахәыз ашкол хәыҷқәа уи иҩымҭақәа рҟынтә ацыԥҵәахақәа ирыԥхьеит. Ииаӡаауан аҭоурых агьежь иаҵахаз ажәларқәа, икаҳауан аимпериақәа. Зны-зынла аҽыкәаҳа акәыршан иааԥшуан амза. Анцәа иашьапкраз анеира иахьаҟәыҵхьоу, ауахәамаҿ икыдхалаз аныха чаԥеиԥш. Алықьса Ночи-иԥа ҳазну аамҭазы аклассика анцәахәы ҳәа изышьҭоу, зны-зынла афилософиатә ҟазшьа змоу, аԥсуа ибзазара зныԥшуа, иакымкәа-ҩбамкәа Аԥсны аиԥш уи анҭыҵгьы аԥхьаҩцәа иазхарҵахьоу иҩымҭа ссирқәа рыла аӡәырҩы рыгәқәа итҟәахьеит. Аԥыза-министр Артур Амқәаб ашәҟәыҩҩы дидныҳәало иазгәеиҭеит аԥсуа культураҿы, аԥсуа литератураҿы уи ианымҵуа ишьҭра шаниҵаз. Шәара аԥсуа жәлар зегьы бзиа шәырбоит, избанзар, шәара шәҟәыҩҩы дууп, шәара шәклассикуп. Уажәы ҭоурыхла ишьҭухуазар, ари аԥсуа жәлар хыԥхьаӡара уи аҟара ирацәам, аха ҳара иахьала аҳәынҭқарра ҳамоуп. Шәа шәеиԥш абри шәфилософиа ижәуа аԥсуара аилкаара абри зегьы еицуҵар, абри ауп аԥсҭазаара. Гәык-ԥсыкала шәыдысныҳәалоит шәымшира. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа дреиуоуп, егьа ажәа рзуҳәаргьы имацхәымхо арҿиаҩцәа. Абри атәы иҳәеит аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет адекан Арда Ашәба. Ауаҩытәыҩса ибахьтәи иҭеиҭԥш асахьа, ауаҩытәыҩса иҩныҵҟа адунеи ҟазарыла аҭыхра дахьалагаз, убри иханарҭәааит, агьама бзиа азҭакит, хымԥада асахьаркыратә ажәа, амҩақәҵашьа, аԥсуа доуҳала ибеиара зныԥшуа иҩымҭа уа днаԥхьалоит. Ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа Алықьса Гогәуа изкны ииҩхьоу ажәеинраала даԥхьеит. Уаӡымшынк инырны са сҽыз хәыҷык уарнапы инықәсӡар ихәмарны ишақәкыз шәнацәа, уԥсашәақәа анысҳәо, нцәаҵас са сызмыҳәо, сҟаиҵазар сгәырзыҳәо, са дсыман анцәа. Аҿар ашәҟәыҩҩы иахь ирымаз азҵаарақәа аиҳаракгьы уи ирҿиареи идунеихәаԥшышьеи ирызкын. Еиҳа игәы ззыбылуа, иҿыцу иҩымҭақәа рҟынтә иаҳәирҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо, Алықьса Ночи-иԥа иазгәеиҭеит. Аидеиақәа ҿыцқәагь сымоуп, изылгам рацәаны исымоуп. Изылгам. Абри аибашьраан салгарц ак сыгымкәан убыс сызлагақәаз ыҟоуп ирацәаны, абжеиҳара ҟаҵоуп, егьуп, аха нас ԥыҭрак ианышьҭоуҵалак азыхынҳәра цәгьоуп даара. Аамҭа аҽаԥсахуеит, ани уара иқәургылаз аидеиақәагьы урҭгьы ҽакала иҟалоит, убри аҟынтәи сзыхынҳәны, абра даара сгәы ззыбылуа романк салагеит, абри Аҭынчра апроспект ҳәа ахьӡны икьынаха. Убри арыцҳарақәа ақәшәеит. Аибашьраан санцоз, Ани аиқәаҵәа акәызшәа, черновик зшәа 200-ҟа касыжьит. Нас убри аибашьраан ақьаад убыс иҟазу сыздырам, сызлаҩуаз, иахьанысҵаз ианыҵит уа. Аха убри даара ишьақәсыргылар сҭахуп. Ажәакала, ҿыцқәагьы ыҟоуп, убырҭ зегь нас сара ирацәоуп, аха урҭ рыхьӡара цәгьазар акәхап. Аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьазы ашәҟәыҩҩы игәаанагара иазҵааз, ҭакс ироуит уи аԥсра иаҿуп ҳәа иҟоу агәаанагара иара дшақәшаҳаҭым. Ашәҟәыҩҩы ду ишиҟазшьоу еиԥш азҵаара аҭак ҟаиҵеит, даара хшыҩзышьҭра ауҭартә еиԥш. Аҭаацәагьы, аҳәынҭқаррагьы, иара ауаҩы ихаҭагьы, зегьы-зегьы раԥхьа игылоу азҵаарақәа иреиуоуп. Ҳажәларны, нас абри аибашьра, абри зегьы-зегьы, абри аҳәынҭқарра зегь зыҟаҳҵаз ҳаиқәхар ҳҭахыми? Ауаҩы иҭаацәа иреиӷьеишьо егьыҟаӡам, иҭаацәа нахыс ижәлантә, нас иуаажәлар. Убра дахьынхо, иара уи еиӷьеишьо, убра иԥсҭазаара уи еиӷьу акгьы ыҟаӡам. Ауаҩы иԥсҭазаара азами нас адунеи аҟны дзыҟоу, убри аҟынтәи убри даара ахә змоу акоуп. Ус адунеи абри аглобализациа рҳәо, аглобализациа ҳәа ахала акгьы ыҟаӡам. Убарҭ, абри частности рымҳәо, абарҭ, ҳара ҳаиԥш ихәыҷызаргьы, идузаргьы, ҳаргьы абри аоркестр дуӡӡа иҟоу аҟны убра ҳалоуп. Ҳабжьы даҽакы иаламҩашьо иҟоуп макьаназыҳәан, иҟазҵогьы ҳбызшәоуп. Ҳәарада, ари аиԥылараҿы еицырдыруа ароман «Ас-ду» иаламцәажәара ауӡомызт, уи аҩразы ахшыҩҵак шааиз атәы дазааҭгыло Алықьса Гогәуа иазгәеиҭеит, иара иаразнак ишыҟамлаз, иахьагьы ишиамԥхьаӡо, ишиҭахыз еиԥш аҩра илшеит ҳәа. Ҟалап, 500 быздаҟьа раҟара касыжьзар, избан акәзар, иалымҵит, са исзалымхит. Нас аҩны аҳҭынра сыҩныҵны, хәыҷык схы сҽақәстәар акәхеит, ахақәиҭра схы иасҭартә акәхеит. Аиԥылара цон ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа, уи хыркәшо астудентцәа иҭабуп рҳәеит апрозаик хыԥхьаӡара рацәала ирҭаз азҵаарақәа рҭакқәа ахьыҟаиҵаз азы. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы иазгәеиҭеит аҿар иаадырԥшыз азҿлымҳара агәахәара ду шинаҭаз. Иҭабуп ҳәагьы реиҳәеит аиԥылара аиҿкааҩцәа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахәрақәа зауз аибашьцәа есышықәса ргәабзиара иацхраауеит Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы. Арҭ амшқәа рзы урҭ ирҭааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҵеицәа рхы ақәырҵеит ахақәиҭра. Аибашьра аамҭазы еиҿыркаауан еиуеиԥшым ажәыларақәа. Урҭ рахьтә иҟан иманшәаламхаз ацәыӡ ду зцыз марттәи ажәылара. Марттәи ажәылара аԥсуа жәлар рзыҳәан трагедиа дуун, зегьы иаҳдыруа акоуп. Аха ирҳәоит аҭоурыхҭҵааҩцәа, марттәи ажәылара аҟамзар иҟаломызт аиааира ҳәа. Сара исҳәарц сҭахуп, убысҟан иҳацәҭахаз аҷкәынцәа ахаан хашҭра шрықәым. Ҳара иаҳуалуп ҳәа исыԥхьаӡоит дара иаҳзааргаз аҭынчра, аиқәырхара, ахатәы бызшәа агәыбылра адыркра. Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы ргәабзиара еиҭашьақәдыргылоит 36-ҩы инарзынаԥшуа аибашьраан ахәрақәа зауз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Гәырам Габечиа марттәи ажәылараҿы ахәра ӷәӷәа иоуит. Иара далан Зураб Қәҭелиа напхгара зиҭоз ахԥатәи абаталион. Уи 25 шықәса ҵуеит ихы-аԥҽыха иалоу даргәамҵуеижьҭеи. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны ивагылаз иашьа Роман дҭахоит. Данҭаха ашьҭахь ианаршьеит агәымшәаразы амедал. Марттәи ажәылара далацәажәо Гәырам дигәалаиршәоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Владислав Григорьевич Нижни Шыра ҳанҭалоз, сашьцәа ҳабра дҳавагылан. Ара дҩныҳәан хашҭрагьы соуам уи. Гагратәи ареабилитациатә центр иаҭааит аибашьцәа маҷк иадамзаргьы ргәышьҭыхразы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи ашкол арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи урҭ рҭаацәеи. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, ҳаҭыр зқәу ҳаԥсуа жәлар рфырхацәа, даҽазныкгьы шәҿаԥхьа ҳхырхәоит арҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы, ашкол иҭоу аҵаҩцәагьы. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, шәара шәџьабаа ахә ашьара ус имариам. Ишәыхьчон Аԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Ишәывыршьааит шәҩызцәа аибашьцәа. Урҭ ахааназ иаҳхашҭуам ҳара. Аветеранцәа рзы гәахәара дууп, ргәабзиара зыхҭнырҵаз ҳаԥсадгьыл аҿы изызҳауа аҵира иахьырхамышҭуа. Ҳҭаас, ахәыҷы, аду, абзиара шәныҟәалааит. Ари амш зеиԥшроу шәа ишәасҳәаӡом, шәа ижәдыруп зегьы. Арыцҳара ҳа Аԥсны изықәшәаз еиԥш уаҳа иҟамлааит. Шәаԥхьаҟа шәанныҟәозаалак, шәыҩны шәандәылҵызаалак, абзиарақәа шәныҟәаларатәы, ахәмарра аччара шәоуратәы, ахәыҷқәа зшәырҳаратәы, Ԥсуаҵас аԥсуа исқьабз еиԥш ишәааӡартә Анцәа иҟаиҵааит. Аибашьраҿы иҭахеит хыԥхьаӡара рацәала аҵеицәа, ахәра дуқәа рзыннажьит иаанхаз аветеранцәа. Дара рыхьӡ аҭоурых иазаанхоит, ҿыц еиҵагылоу абиԥара ирҳәалоит. Асмаҭ Шьакииа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр атәыла асоциалтә-економикатә ҿиаразы еиқәнаршәаз апрограмма иалацәажәеит аҿар Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аҿы. Аҳәынҭқарратә университет астудентцәа ари апрограмма иалнакаауа азҵаара хадақәа ҳасаб рзуны ажәахәқәа ҟарҵеит асоциалтәи, аекономикатәи, ақыҭанхамҩатәи, акультуратәи хырхарҭақәа рыла. Апрограмма алацәажәара иалахәын Жәлар реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Емма Гамсаниа, Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр ахада Олег Дамениа. 2025 шықәсанӡатәи Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы апрограмма, аҿар рыблақәа рыла ҳәа хьӡыс измаз анаукатә ҭҵааратә конференциа аартуа Зураб Ачба ихьӡ зху ацентр аиҳабы Далила Ԥлиа иазгәалҭеит, ари астратегиатә программаҿы ҳԥеиԥш аӡбахә шҳәоу, убри аҟынтә аӡәырҩы еиҳаракгьы аҿар рахьтә уи ишазҵаауа. 10 шықәса еидызкыло апрограмма еиҭах алацәажәара ҵаҵӷәыс иаман аҿар ргәаанагара аилкаара. Очень много заинтересованных молодых людей, которые хотят выразить своё отношение. И я надеюсь, у них будут ещё и маленькие свои замечания, которые никого не обидят, эти замечания, потому что молодёжный взгляд — это взгляд в будущее, потому что им реализовывать, конечно, начнёт старшее поколение, но продолжать и реализовывать до конца будут молодые люди. Аекономикатәи, асоциалтәи, ақыҭанхамҩатәи, акультуратәи ахырхарҭақәа рыла ажәахәқәа ҟарҵеит аҵарауаа қәыԥшцәа, астудентцәа, аспирантцәа. Иара убасгьы дара алацәажәеит ргәаанагарала апрограмма иагу иабзоу. Будет хорошо, если данная практика будет продолжена. Ну, например, раз в год будут проводиться социологические исследования, чтобы узнать, как изменилась ситуация. Последний плюс данной программы — это, конечно же, сама программа. Проведена колоссальная работа. Сама программа разделена на три основные раздела. Первый раздел посвящён анализу сложившейся ситуации. Проведен анализ экономических отраслей, например, анализ правовой ситуации. Второй раздел посвящён предложению целей и приоритетов. То есть по какому пути мы будем двигаться, в какие отрасли больше вкладывать денежных средств. Ажәахәқәа зегьы рнаҩс иқәгылаз астратегиатә ҭҵаарадыррақәа рцентр аекономика ҟәша аиҳабы Хатуна Шаҭа-иԥа илҳәеит астудентцәа ражәахәқәа агәахәара шлырҭаз, ас еиԥш аҭҵаарадырратә усура мҩаԥызго аҿар ахьҳамоу акыр иаԥсоуп ҳәа азгәалҭеит лара. Ари асоциологиатә ҭҵаара аԥшьнагеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны, уи еиҿкааны амҩаԥгарагьы алшеит Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарадыррақәа рцентр. Уи аиқәыршәараан ҳасаб рызун ҳмилаҭ рҟазшьа ҷыдарақәа реиԥш, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцессқәагьы. Апрограмма алацәажәара иалахәыз иазгәарҭон Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы ихымԥадатәны ишыҟоу Аԥснытәи аалыҵқәа аҳәаанырцә раларҵәара. Ари астратегиатә ҿиара апрограмма аиқәыршәараан уи аус адызулоз аҵарауаа рхықәкы хадақәа иреиуан ԥҽхакы ҭбаала, илҵшәа бзиала иҿио аҳәынҭқаррақәа рԥышәа, Аԥсны иадкылан уахәаԥшуазар ахархәара узаҭо иузамҭо аилкаара, иара убасгьы аҩныҵҟатәи аресурсқәа рыцхыраарала аҳәынҭқарра иамоу аекономикатәи, уи иахылҿиаауа асоциалтә елшарақәа рышьҭыхра. Астолгьежь аусура иалахәыз аҿар ирҳәеит аҵарауаа қәыԥшцәа адыԥхьалан ари апрограмма алацәажәара, уи аԥсҭазаара аларҵәара ишацхраауа. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу акультуратә ҵарадырратә еимадара аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳтәыла аҵарадырра аминистрра ацхыраарала Очамчыра араион Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ аҿы иаартын аиҵбыратә классқәа рзы арҿиаратә центр. Уи иалахәын аҵара аминистрреи араион анапхгареи рхаҭарнакцәа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев. Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ аҟны ахәыҷтәы центр аартра хықәкыс иамоу атәы Алина Кәартааԥҳа ланҵамҭаҿы. Аӡҩыбжьатәи ашкол аҿы арҿиаратә класс аартра хҭыс дуны иҟалеит ақыҭа зегьы рзы. Уи аиҿкаара рыбзоуроуп Урыстәылатәи агәыҳалалратә фонд, ихасҵарц сҭахуп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи. Иҷыдоу ауада ҳәа уажәшьҭарнахыс хьӡыс изауз ари акласс аартын ацаха ҟаԥшь ахҵәарала. Арҿиаратә центр аиҿкааҩцәа асасцәа иддырбеит аҵаҩцәа рҽахьазыҟарҵало ауада. Уи еибыҭоуп асахьақәа, аҭҵаарақәа рымҩаԥгара алзыршо амыругақәа, иара убас аҵаҩцәа рдыррақәа еиззырҳауа амаҭәарқәа рыла. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, иаразнак рнапы зларкша рыԥшааит. Аӡҩыбжьатәи абжьаратә школ адиректор Ирина Ԥанҭиа илҳәеит, еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә маҭәарқәа рнаҩсгьы аҵаҩцәа араҟа атәым бызшәақәа шыддырҵало. Ари арҵаратә центр иамоуп ахырхарҭақәа хԥа. Еиҳараӡак аҵаҩцәа аизҳара роуеит ахатәы бызшәеи, аурыс бызшәеи, англыз бызшәеи рганахьала. Иара убас аспорт аганахь, ахореографиа аганахьала, ахор, иаҳҳәозар, естетикала ахәыҷы иааӡара азыҳәа аҭагылазаашьа бзиа ҳамоуп. Арҿиаратә центр аартрахь ааԥхьара змаз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григорьев иазгәеиҭеит, ашкол хәыҷқәа ари ацентр аҟны адырра ҵаулақәа дырҳарц шрылшо. Очень приятно видеть, и я поздравляю и жителей Адзюбжи, и Очамчирского района, и всей Абхазии, потому что, как мне сказали, сюда даже из столицы привозят учеников. Действительно приятно, приятно посмотреть. Я думаю, что не в каждой российской школе есть такой прекрасный, с любовью оформленный и оборудованный класс, где детишки, начиная с самых младших классов, могут приобщаться к основам мировой культуры, мировой науки, постигать азы русского языка, абхазского языка. Я думаю, что это очень большое дело, и всё это очень серьёзный шаг в направлении нашей общей задачи воспитания поколения, которое сделает жизнь в наших странах, и в России, и в Абхазии гораздо лучше. Аҵареи аҭҵаарадырреи аминистр ахаҭарнакцәа ас еиԥш иҟоу ацентрқәа раартра арҵаратә процесс арҿиараҿы цхыраагӡа дуны ирыԥхьаӡоит. Аҵаҩцәа адыррақәа рызнагараҿы ихымԥадатәиуп аметод ҿыцқәа рхархәара, иҳәеит аҵареи аҭҵаарадырреи аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа. Ара напыла иукыша рацәоуп, абиологиа иазкума, егьырҭ амаҭәарқәа ирызкума, абри адунеи зегьы аиҿкаара шыҟоу иану ахәыҷқәа рзыҳәан даараӡа иманшәалоуп, даргьы гәаҳәарыла ирыдыркылеит ари аҩыза акласс. Арҿиаратә центр аартра ахьӡала ашкол хәыҷқәа еиҿыркааит ақәгылара. Аџьынџьтәылатә еибашьраан ашкол ааха ӷәӷәа аҭан, уажәы араҟа аремонт усурақәа мҩаԥгоуп, ашкол ахыбра аҭагылазаашьа уаргәырӷьартә иҟоуп. Алина Кәартааԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асахьаҭыхҩы Илиа Ҵәыџьба аҳәса ирзикыз ааԥынтәи ицәыргақәҵа аатит Аҟәа. «Бжеиқәа-бжашла» абас ахьӡуп аграфикеи аҿыханҵеи еидызкыло ацәыргақәҵа. Арҿиаҩы аҭааҩцәа ирыдигалеит 99 усумҭа. Ацәыргақәҵа даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьеиԥҳа. Ииасхьоу ахаҿсахьақәа ашәҭқәа зку аԥҳәызба бзиа еибабо, ари хаҭалатәи ацәыргақәҵа асахьаҭыхҩы Илиа Ҵәыџьба ирзикит аҳәса, аԥсҭазаара рзырԥшӡо ҳәа ииԥхьаӡо. Адунеи аԥшӡара анхаҭәаауа, ааԥынра ҳанҭало, жәабҳәасақәа шәҭит, атамақәа шәҭуеит, ашәҭқәа шәҭуеит, игәылҵуеит, ипытуеит. Убри лыдҳәалоуп, иаҳҳәап, ан, аиаҳәшьа, нас бзиа иубо аԥҳәызба. Асахьаҭыхҩы игәаанагарала, аԥсҭазаара иацу аԥшӡара зегьы ан илхыҵхырҭоуп. Уи ауп хаҭалатәи ицәыргақәҵа иан изылзикуа. Сан лыдунеи лыԥсахижьҭеи 11 шықәса ҵуеит. Абри раԥхьаӡа сара санстудентыз, саныхәыҷыз, иҵегь санеиҵаз, ацәыргақәҵахь санцоз, лара иалылхуан. Леилсырбон, абри бара бахәаԥшны иалх, иаҳа агьама бымоуп ҳәа. Абри дахәаԥшны лара 10-15 усумҭа нкыдысыргылалак, лара дахәаԥшны абри га, абри га, абри га, уарԥхашьаӡом, абри ԥшӡоуп цәгьала ҳәа абас леилыдылкылон уҩныҵҟала. Зегь ан ҳалхылҵит, зегь ан лыԥшӡара аҟынтәи ауп ишаауа. 99 усумҭа аграфикеи аҿыханҵеи ржанрқәа рыла иҟаҵоу асахьаҭыхҩы аус рыдиулон хышықәса рыҩныҵҟа. Иазгәаҭатәуп, аграфикала иҭыху асахьақәа зегьы ишеицырзеиԥшу еиқәаҵәоу афон, уи иагәылҵуеит автор ихәыцрақәа. 89 мшы ҵхы смыцәаӡеит. Абри ауп. Ҩныҵҟала акы уаблыроуп, мамзар, ус ахала иҟалаӡом акгьы. Абаҩхатәра знапы алаку ауаҩы идунеихәаԥшышьала маӡала еибаркуп. Аӡәы ибла иабо, иҳараку ацәанырра изцәырызго, даҽаӡәы изы аҵакы амамзар ҟалоит. Аха арҿиаҩы урҭқәа зегьы ҽаблала дрыхәаԥшуеит. Ааԥынтәи ацәыргақәҵа иазнагеит хыԥхьаӡара рацәала Илиа Ҵәыџьба ирҿиаратә мҩа иацклаԥшуа аҟазара абзиабаҩцәа. Дара иазгәарҭон асахьаҭыхҩы акы иаламҩашьо ихатә стиль шимоу. Сара иаҳагьы рҿиаҩык иаҳасабала иахьатәи ацәыргақәҵа даара сзеигәырӷьо ныҳәак еиԥш исыдыскылоит, избан акәзар, иара ус ирлас-ырласны ахәаԥшцәа рахьы ицәырҵуа сахьаҭыхыҩӡам, ус ишабалак игәы ма иалсуа, ма идикыло, ма иныруа рцәыргара иааинырсланы иҟазҵақәо дреиуаӡам, иаҳа ахәыцра ҵаулала ишьҭыхны, ишәаны-изаны убыс ицәырызго рҿиаҩуп. Ацәыргақәҵа автор иусумҭақәа рҿы ихатә ҟазшьа шырнубаало атәы лҳәеит акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ари иахьатәи аҟазара ҳәа ззырҳәо, иахьа ҳаамҭа, нас, ҳазну аҟазара иаҳа иаҵанакуеит. Убри аҟынтәи, нас, иахьа иҳамбозаргьы, зынӡа ҳалазышьцыло, ареализм, нас, еиҳа иадҳәало ажанр, иара ихатәы жанр, ихатәы хаҿы ааирԥшит. Ацәыргақәҵа аартраҿы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иҳәеит асахьаҭыхҩы аҟыбаҩ ҷыда змоу дышреиуоу. Илиа Ҵәыџьба ибаҩхатәра лабҿаба изныԥшуа аусумҭақәа жәпак цәыригеит, ишыжәбо еиԥш. Ара иџьоушьаша аҿыханҵеи аграфикеи еиуеиԥшым ажанрқәа реихьысымҭақәа реинырра убартә иҟоуп. Аҟазара абзиабаҩцәа рылшоит Илиа Ҵәыџьба ицәыргақәҵа абжеиқәабжашла иаҭааны ирбарц, иусумҭақәа араҟа ицәыргақәҵахоит 15 мш инарзынаԥшуа. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчалтәи акомедиатә театр актиорцәа Гагратәи ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит. Аспектакль «Ауаҩи аџьныши» иахәаԥшырц инеиз реиҳарак ашкол хәыҷқәа роуп. Дара гәахәара дула ирыдыркылеит актиорцәа рыхәмарра. Шәахәаԥш Гагрантәи иаҳзаарышьҭыз анҵамҭа. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр актиорцәа ари аспектакль Гагра иқәдыргылоижьҭеи уажәшьҭа ҩышықәсоуп. Атеатр агастрольқәа раионцыԥхьаӡа имҩаԥысуеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха рыхьчареи рминистрра ишьақәнаргылаз 2016-тәи ареспубликатә гастрольтә план инақәыршәаны. Акомедиатә театр иқәнаргылаз аспектакль Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роман Сабуа иҩымҭоу «Алакә ауаҩи аџьныши» ауп. Уи аус адиулеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырби Сангулиа. Аспектакль апремиера мҩаԥысхьан 2009 шықәсқәа рзы. Ақәгылараҿы арольқәа назыгӡоз иреиуан Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа реиԥш ааигәа ахәмарра иалагаз аҿаргьы. Аспектакль азкуп ацәгьеи абзиеи реиҿагылара. Иарбанызаалак алакә аҿы еиԥш асценари инақәыршәаны араҟагьы абзиа аԥыжәара агеит. Сааҭк иназынаԥшуа ицоз аспектакль агәахәара рнаҭеит иаҭааз зегьы. Актиорцәа ракәзаргьы, иҭабуп ҳәа рарҳәеит рганахь аинтерес аарԥшны рҟазара ахәы зшьаз. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп ҩ-ԥсшьара мшык. Урҭ амшқәа ҭышәынтәалам. Амшын аԥшаҳәа иахьаҵанакуа аԥҭақәа хылоит, асабша ҽынла амш шәшьуеит, уахынла ақәа леиуеит, амҽыша уахынла шьыжьи ақәа леиуеит, ҽынла еилгоит. Аҳауа ԥхарра уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа илаҟәуеит. Ҿырԥшылатәи аҳауацәа акыр ашәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥсшьара мшқәа раан аԥша изадахоит секундк ала аласра 5-7 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳаирқәыӷәӷәара акәзар, ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 3 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, маҷк ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 0, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Очамчыра уахынла 2 градуск, ҽынла 7 градуск ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 2 градуск, ҽынла 8 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра, уахынла 4 градуск, ҽынла 9 градуск ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 2 градуск, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа уахынла 3 градуск, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 5 градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 3 градуск, ҽынла 8 градуск ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск рҟынӡа. Ацәқәырԥара ԥсыҽуп, 25-65 сантиметр рҟынӡа инаӡоит. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, март анҵәамҭаз аԥҭақәа лассы-лассы рҽырԥсахуазар, ажәҩан аҿы еиуеиԥшым асахьақәа жәбозар, апрель алагамҭаз амшқәа цәгьахоит. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аԥсшьара мшқәа ирыцзааит аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи. Ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.